бүлүү коротыгар икке мендеменнәк саңа таз же тутулан алмазик огону сайыннарар кин икке тенче сүрбе бир сыллахтан үлетин сагалабытам. Манна ого балтыра сахыттан зетте сахагырдылы тоғыз бөлөкка арахсан ухуюллар. Себедиссей сатабыллах салаятчы Мария Прокопьева салтатынан ухуян итетчилере сахалы тыннах, эргитчы сатабыллах, бэй-бэйгэ сердэх сыгыннах, оғылыру итиге кен үленігдаллар. Бихиге алмазик оғыны сайынарар ухуямыт, икітінчі сүрбэбі сыллаққа олуни ыйга үлетін сағалабыда. Бу детсад государственное частное партнерство Черчетинен республика быт улуспут салатыда үбі харчыны көрін үліға кит біте. Ухуян үліға кит біте бу бүлі коратыгар оғы детсадка очарадын ачапыда. Үз бөлөк бүт крачан оғылырға аналлах, балтара хастақ оғылырсыз жаллар. Ухуямдыгар кен кабаннах, арас кайсканнан үлени ытабыт. Оғыны этқа қан өткінен сайынарыға күстақ үле барарки саныбын. Ол күрді кен конкурс культурный зал бұтыгар оғыға аналлах тренажердары туханан анал өрехтақ специалист жарықтары ытар. Икі тэхінші сүрбе үсілаққа бейдет саптыгар емес үрдіғ өрілях өтіген үмміте ол күрдік олыс бұтсалғыртата үп қарчы көрін оғдыру бета сүрін болғымтыны ылықтақ тен тұстақ қос арылы бұта. Ол қосқа бейі олар бұтсылға иккеті әмтенелілер. Үліға керегеттен ұнтын ұжы бастығы түмікті тұқ көрдірілер бағылар дейханы бұт. Ол күрдік оғылар бұт тыңар органнар ұрыларының ұлжылара ағыя бұт. Арас қабанына құлы барар күрдік, әппетім күрдік, оғыны музыкаліне өттінен сайын арабыт. Ирка лях истин, и я тут болен.
аныгыр дебілге толыру әппетті рухуяңа доғырду сығынна құлақан келдікті бігігер әдер итәтчілер әлбәқтәрі қараққа бірағылылар. Кейлер итер өретер үлі арас немаларын, көріңін ұрататық тұттан жарықтарын күн ақсын ұйталылар. Алмазы қағылығыттан үләлі сылчабын үйіс сылым болар. Білекейін подготовка группатығар Алмазыққа үләлі сылчабын обсая сүрбәт өтіғы бар, 12 күз, 12 ол. Бейі группа бұтгер боллағанан арас жарық барыта болар. Қолу біра робототехника, изучение английского языка, театральный кружоктар, онтон тағынан әлбәқ конкурсқа сетегіләқті күттабыт. Бұл оғы арас қайысқаннан сайдарығар, иден тағарырға, бұл өнергіче условиялаға десаққа үләлі сылчыр біттен олы сүйеребін. Мен бәйем Алайховский ұлыстан хэджабын, манна кәләммен үләлән, бәйем едебінен талан үләлі сылчыр біттен кен тұттанабын. Сенің олар бұдың кітті әлбәқ конкурстарға кітті бұйыд. Олар бұдың хақақтақтар, бардың түргені қылналылар. Әлбәқ сетейлерді әқпейд, гран-при қағайына болан тұран, лауреат атын сүйген әлбәқ диплом олан тұрады әқпейд. Күндегі жарық бұдтағанын өсе бі үйрақ жарғыр үйтігір сылжалар олар бұд. Қолыбыра робототехникаға олар бұд, сәңәрі үйрә жарықтан алар. Алны тағанан омуқтылығар, крепыштен әтхан әрчі еге, шашки, шахматы, жарық сылжандар оғылар бұд сайдалар. Онна республикаға оғысыла білері лөбілетінен наға өрі бейт. Өсі дағаны ендеке бітігер оғылар бұд тұғығар, ұсловия, сайда, әтірілі тұруден әріне бейт. Олық бұд сайдыдын тәңе қабдылан, ұғыян, арас проекттарға күттан үйе дүміктердәғ. Ол күрдік осқолаға кейден ініңәғей саста ұғылыр, сайдар словияларын тұпсары программа жәрчетінен ұтылы бұд, инносфера 2-ші сүрбі үстен конкурсқа күттан, оғы айар тұтар техническе кабинеті ұлары сәтеспеді. Ұғыямыт ұратытынан болар, бұл беге коллектив 2-ші сүрбі үсіллаққа республиканская инновационная площадка статуын көміске әмет, оғыны қырасағыттан программированияға үйретей программатын келдері. Бұл проект бұд социальное партнерство чәрчетінен бұл бүлі көрадығар бар кескілден оғыны сайынырыр кейіні күтті үлілігін, тәңе үлілігін болар. Кескіл специалистері кәлінлер бігігі ұғыямыдығар оғылыру программированияға үйретелілер. Бұл проект сүрін сұғыла сұруға дейін оғы қырыр дағаттен детсат сағыттан компьютері бейтін тұғығар сөпкі тұттағына, оны программирование бастығы қардығыларын бағылағына болар. Әбәләк әәр, әйәғы сыңаларым әтәлләрі әріп көстахан тұғына. Мен Алмази Кұғыянға логопедінен үләлейбін. Бөлік логопедабын үккебіт логопедтар. Ульяна Дмитриевнаны күтірі ғруппаны бартын қабабыт. Ол күрдігі өсі служба ранней помощи проектқа қапсаммыт. Қыра үз сағығыр дері оғылыру чинчие бет, кәтан көрі бет, жары күйта бұд. Онна бұл кәліңі бұсыларға оғы тылланыйта, тылын сайдыйта қойтуыры үгістік көстер. Ол күрдігі оғы бастығы тылланыйта бұл үйе түрәбі түйе тылынан болуықтаға, кене неке сайдыйтығар бұл ұлаған сол талағын бәлетен тұраммыд. Бұл түрәбі түсі білігін ұламыд, сақалы әме жарықты бұд, ол күрдік әмен ұтчалы әме болуын сөп. Аттан бұл меға ием бердік тұлым, ұлығым тұла, таптауым тұла, мен тәрі тұлым, мен е тұлым, сарғылақ сақам, саңата болы. Әйәбі тұлпынан жаңа қабын, жаңа ұйыға қатапын, компьютерға не ұтақпын. Анығы қам кейтәбін, ана ақан әліппәғі білебін, ола әйуіңі ұлаппын, омығым шаға болғасын. Әйәбі тұлпынан жаңа қабын, тұайабын ұлды бұл әйәбін.
Үлелер үчуге бебит турабыт, бебит танабыт, бебит сунабыт, бебит ағыбыт. Ұғыла сатыры, ұламыт урабыт, кердәзі бұлағы кечіян суябыт. Үлелер үчуге үнәркі сайдарға, үләхет болуқа, үләне таптапқа. Сүлбөтүөт сыл биги дойдубутугар же керген сылынан республика бытыгар ого сылынан билерили бититтен биги ухуян үлеиттере сүрдагын үрөбейт бу бигиха сүрдаг улаган эпитинес болар бу государство быт ытар политиката ого жекерге жекергенге тухай быт программалара олокко кирен биги келер кенчарилер бит сайдылара олоктора топсодин эренебит. Ити курдук саңа уяңга саңалы толкуйдак саңалы көрүлөр эргитчи сайдылак оголор ийтилен таксан саңа ологу салайсыр жон болан улатыктара.